Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 35. Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq. Khoernar, Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-eu, Tur-awr Beqdeqlar-anr ledav-awr, khoergar jawrler-awq. Nawr nawq-euq maernmr Ersawr-anr nae caev ngae, nawr jawr-eu gar dovle-euq Miqyaer-euq gharduq, khoergar lawrduq tiqtsanr tsov-awq. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq nymrkhanq zaqdeuq hawr-eu, aqyawf naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf-euq lafkhoer jav-eu aqcawq tsawrjeuq-euq miqyaer deuq-euq mawrkawr bidzae yaf-awq. Yawqha-euq mawrdo shawr-awr, maeqtsoeq khawf dm par-awq. Aqdui tsawqtur-awr, Beqdeqlar-anr ledav kar-eu. Ngar shaq-awr zanq-eu jeq yatanq puq ngae, ngaq-anr cawba-awr, ngar khar ir khar lar-eu garma-anr ngaq naeq-aer jawr naeqlaf-euq Miqyaer-euq gharduq, ngar khoergar lawrduq tiqtsanr tsov ma. Khoerngae, aqyawfmaf Yaqkov-anr, aqyawfmaf-euq aqlaf-euq lafkhoer jav-eu aqcawq tsawrjeuq-euq miqyaer deuq-euq mawrkawr dawqtawvluf hawr-eu, aqyawfmaf-euq naqbawr-anr geufluf-eu naqyov deuq bifnaeq-euq mae. Yaqkov myawq khoerdeuq yur-awr, Sheqkuq meuq-euq dawqpae daef-eu arbawr bawrma-euq dawqpaeq-anr duqpanq yaf-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf garma-anr dov-ir-awr nae, Miqyaer-anr guv dzuq dzuq-eu jeq aqyawfmaf-euq tiqjawq jav-eu meuqdeuq khoertav keuvle taq-euq mirnae, Yaqkov-euq zaqyo deuq-euq maeqnan maqcan tae peuq-a. Khoerngae, Yaqkov aqyawf naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf sheuq-awr, Beqdeqlar laer khawf kur-eu Kaqnaq mirtsaq-anr jav-eu Lurzav meuq-anr larkeuv-euq mae. Khoergar aqyawf lawrduq tiqtsanr tsov-awr, jawrduq khoertsanr-anr Eqlar Beqdeqlar laer kur-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqyawf-euq ardov-euq myavpyawq-anr nae caevdzeur-eu laer caevluf ngae, Miqyaer khoergar aqyawf-euq maeqshi dovle-euq mae. Heungae, Leqberkav-anr bosav-eu ghaq pyeuf-eu Deqborlaq shir-awr, Beqdeqlar meuq-euq lafov pawpyawq-anr jav-eu arbawr bawrma-euq uqmov duqpanq naeq-euq mae. Khoermirnae, jawrduq khoertsanr-anr Aqloq Baqkur laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Yaqkov Paqdan Aqlaf-anr nae ghofle ngae, Miqyaer aqyawf-euq maeqshi tiqpov pardov le-awr, aqyawf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq tsawrmyanr-aq, Yaqkov laer mae. Aerkhawf, aqkar nar-aq, nawq-euq tsawrmyanr-aq, Yaqkov laer maqpar ngeur-aer, nawq-euq tsawrmyanr-aq, Irsaqleqlav laer yabi kur taef-a. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq tsawrmyanr Irsaqleqlav laer kurnaeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer Yaqkov-anr paraer naeq-eu, Ngar-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer ma. Nawr jeuqle ovle-awr myaqlar baerlar luf-ur. Nawq-euq o nae tsawrjeuq tiqjeuq hawr-eu tsawrjeuq ghawqmya jeuq dovle-awr, sanqpaq deuq khawf nawq-euq mawrdo-anr nae dovle taef-a. Ngaq nae Aqbyaqhaq hawr-eu Irtsav-anr bif-euq mirkhanq heu khanq, ngar nawq-anr bif ma. Khoeruqtaf, mirkhanq heu khanq aqkar daefle-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif ma. Khoernar, Miqyaer aqyawf naeq-aer ngaeqcawq-eu jawrduq khoergar nae ghofdav ler-euq mae. Khoermirnae, Yaqkov jawrduq khoertsanr-anr Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq gar, khawrzeur tiqzeur, khaqlo khawrzeur katur-euq mae. Khawrzeur-euq khoertav aqyawf shaevka-awr lawr-eu jeq shaevdav-awr, tsir shaevdav-euq mae. Yaqkov Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq jawrduq khoertsanr-euq armyanr Beqdeqlar laer kurnaeq-euq mae. Laqgeqlar shir-euq. Khoernar, aqyawfmaf Beqdeqlar meuq-anr nae garma dov-ir-awr, maeqhu paw par ir ghae-awr, Erpaqlav meuq-anr maqir keuv-aer uicuiv kaq-eu gar canluf ngae, Laqgeqlar zaq baw-eu aryamq tsaqlar ngae, uqma yawkhav-aer nar-eu mae. Aqyawf zaq ciq-eu uqma yawkhav-aer narluf ngae, aqyawf zaq ciq-eu gar hawnaeq-eu ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Taqguv, zaqyo heughaq khawf ya ciq taef-a. Khoernar, Laqgeqlar-euq saflar dov-ir luf-awr shirler luf ngae, aqlizaq-anr Beqorni laer myanrnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqda ghaq nae aqlizaq khoerghaq-anr Beqyaqmiq laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Laqgeqlar shir-awr, Baeqlaeqhaeq laer kur-eu Erpaqlav meuq-anr le-eu garma gardzer bafpanq naeq-euq mae. Khoernar, Yaqkov Laqgeqlar-euq lmqbymr-euq khoertav khaqlo tiqsiq khawrzeur lof-aer katur yaf-euq mae. Iqnan keuvni, Laqgeqlar-euq lmqbymr-euq khoertav katur-euq khawrzeur jav-eu mae. Khoergar nae nar, Irsaqleqlav garma dov-ir-awr, Eqdeur lanrlof nymrgor-euq khoerpaw baq-anr saeqghawv ghawv-awr jawr-euq mae. Yaqkov-euq zaqyo deuq. Khoernar, Irsaqleqlav khoerkhanq-anr jawrluf ngae, Lurbeq aqyawf-euq aqda-euq maqnyir Birlaqhar naeq-aer yuf tafler-euq mae. Garkawv khoer-anr Irsaqleqlav yagaq-euq mae. Heu ngae, Yaqkov-euq zaqyo 12 ghaq jawr-eu mae. Leraf o nae jawrle-euq zaqyo deuq-aq, Lurbeq, Yaqkov-euq huqbaw zaqyo ghaq, khoernar, Surmoq, Leqbir, Yurdav, Irsaqkaq hawr-eu Zeqbuqlur mae. Laqgeqlar o nae jawrle-euq zaqyo khoer nyiq ghaq-aq, Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq mae. Laqgeqlar-euq aqbur zaqkhav pyeuf-eu Yaqkov-euq maqnyir Birlaqhar o nae jawrle-euq zaqyo khoer nyiq ghaq-aq, Daq hawr-eu Naqtaqlir mae. Leraf-euq aqbur zaqkhav pyeuf-eu Zirlaqpaq o nae jawrle-euq zaqyo khoer nyiq ghaq-aq, Gav hawr-eu Aqsher mae. Yaqkov-euq zaqyo heudeuq-aq, Paqdan Aqlamq-anr jawr ngae daefle-euq mae. Irtsav shir-euq. Khoernar, Yaqkov Aqbyaqhaq hawr-eu Irtsav tiqkhaeq jawr haw-eu Heqbyoq laer kur-eu Kirliryav arbar meuq-euq dawqpae jav-eu Mamqleq meuq-anr, aqyawf-euq aqda Irtsav jawr-eu gar ghof-ir-euq mae. Heu ngae, Irtsav 180 khof daefbyan laf-euq mae. Khoernar, Irtsav mawq-ir-awr, arnan aryamq byanlar ngae, saf tsaev-awr shir-awr nae, aqyawf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer ghofjawr ler-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq zaqyo Ersawr hawr-eu Yaqkov aqnyaf nmr nae aqyawf-anr bafpanq-euq mae. Kuirbof-euq garkawv. Beqorni, Heqbyaer-euq dawqtsuif-aq, shaqzanq-euq zaqyo laer aermawf-euq mae. Beqyaqmiq, Heqbyaer-euq dawqtsuif-aq, armar laf-euq zaqyo laer aermawf-euq mae.